Praegu me noortega tegeledes näeme, et sellist töösse suhtumist, nagu oli minu vanaemal, enam ikkagi ei ole. Et mida rohkem tööd ma teen, mida rohkem ma ennast katkestan, seda parem tegelane ma olen. Et sellist ei ole, on pigem see, et saada võimalikult hõlpsasti läbi. Ja ega nagu väga keeruline on noorele inimesele öelda, et sa oma ärkveloleku parimad tunnid pead ohverdama kapitalistile väga kindlal ajal kindlas kohas, et seda paindlikkust hinnatakse ja hinnatakse ka sellist nagu inimlikku lähenemist või pehmemat lähenemist. Meie idee oli see, et pakkuda noortele sellist nagu elutrenni või aktiviseerimise suvelaagreid. Ja me arvasime, et kui just tormi joosta, siis sinna vähemalt osalejaid ei ole väga raske leida. 3 päeva majutus mereäärses kohas, meelelahutus, toitlustus, teised samasugused. Mis sa veel hing tahad? Tuuakse bussiga kohale ka, viiakse koju pärast ära. Aga see ei olnud sugugi nii. Et meil oli ikkagi alguses üsna raske osalejaid leida ja alles siis, kui me tabasime ära, et kõige õigem on siis, kui noored ise oma pundid kokku panevad ja siis me saime grupid täis. Et millegipärast kaardetakse uusi olukordi, ei ole seda kogemust, et kas ma saan hakkama. Kuidagi see laagrite kultuur on ära kadunud ja sageli inimesed ei ole üldse kodunt välja saanud. See tekitabki sellise tunde, et kui ma nüüd lähen sinna võõras koht, võõras ümbrus, võõrad inimesed, äkki mina olen nõme, äkki nemad on nõmedad. Ja see on nagu nii suur hirm, et kui sa siis hommikul sul see kell tiriseb, vaatad õue, et vihma ka veel sajab, sa ei lähe mitte kuhugi. Et meil oli täiesti klassika oli see, et me juba vaatasime ilma järgi, et kui palju võib kadu olla. Ja mis oli nagu minu jaoks üllatav ja on siiamaani ma ei suuda aru saada, et kui sa oled lubanud tulla, sa eelmine õhtu räägid minuga, et jah, ma tulen kindlasti, me saame parklas kokku. Ja sa lihtsalt ei tule, sa ei võta toru, sa ei vasta enam meilidele, sind ei ole enam planeedil Maa minu jaoks, et siis nagu mis sul peas toimub. Ja me oleme arutanud, et võib-olla see tuleb koolisüsteemist, kus sa oled üks mutter, nähtamatu. Sul ei ole õpetajaga kokkulepet, et jah, ma tulen homme ka su tundi. Et sa lihtsalt vaikselt kaod ära. Pärast ütled, et mul hakkas, ma ei tea, pea valutama. Et ei ole juba koolis, ei ole seda vastutust, et ma lubasin, ma teen. Ükskõik, mis mul hommikul siis juhtub, et vihma sajab ja uni on. Et seda harjumust ei ole ja mulle tundub, et kui rääkida, et mida teha selleks, et noored paremini tööturule siseneksid, siis ikkagi ennetus on see, et seda vastutuse võtmist oma elu eest, oma sõnade eest, oma olemiste tegemiste eest, et seda peaks oluliselt rohkem kasvatama. Ma ei tea, kuidas seda teha, aga tõepoolest, et aru saada, et see on sinu elu võimalus, sa ei tee seda sellepärast, et keegi tädi sind kutsus laagrisse. See on sinu eluna. Ühelt poolt me võime mõelda seda, et need tänased noored ongi meil homse tööturu jaoks, et need on nende ellujäämisstrateegiad. Olla muutliku meelega, kiirelt ümber orienteeruda, olla pealiskaudne, sest selles infotulvas siis sa teistmoodi ei jää ellu. Et see on kindlasti, me võime seda niimoodi mõelda, teistpidi on jah, seal ikkagi osal seltskonnal on O-märgid selles mõttes, et kaua sa saad siis niimoodi nagu toimetada. Et sul on sihik paigast ära, sa laperdad siia-sinna. Võib-olla me peaks rohkem andma neile ruumi just nimelt enese otsimiseks, et see kool ei oleks nagu selline toru, et ma nüüd sain sinna sisse, nüüd ma lähen siis edasi mööda seda toru, kuni ühel hetkel mul enam kooli pole ja siis on nagu töömaailm on nagu hoopis teises rütmis toimib. Et ma just olin hiljuti ühel üritusel, kus ülikoolid inimesed rääkisid, et kui noored tulevad sinna ülikooli ja saavad kodunt välja, et neil hakkab katus täitsa sõitma, sest et sa oled iseseisev, sa pead ise ennast koordineerima, hommikul üles saama, ilma et keegi naaksuks su kallal, oma võileivad ära sööma, õigel ajal magama minema. Kui on võileivu. Jah, just. Aga see ongi tegelikult see elutrenn, mis neil on puudu. Et seal laagrites me täpselt seda harjutasimegi, et kui sa lähed öösel kell 4 magama, siis on hommikul raske, lõuna ajal läheb veel raskemaks. Et see on see, mida sa pead tundma, eks ole, sinu instrument, millega sa lähed tööle või kooli või kuhu iganes, millele see siis vastu peab.
Teete justkui nagu elutreeningut või nagu eriüksuse treening, et valmistume eluks. Noh, ongi, valmistume iseseisvaks eluks, et seda neil oleks oluliselt rohkem vaja ja ma ütlen, et seal koolisüsteemis võiks see nagu olla juba sisse mõeldud, et on see siis vaheajad või suve need pikad puhkused, et inimesed saaksid natuke treenida iseseisvalt hakkama saamist. Noh, kindlasti on see ka lastevanemates kinni, et kuivõrd nemad oma noori välja peksavad kodunt või lasevad nad siis rahulikult istuda seal kodus arvuti taga, aga seda kogemust, et võõra inimesega silmast silma kohtuda ja mitte saada ajukrampi sellest, et noh, seda on neil vaja ja just täiskasvanutega suhtes, et see suhe ei oleks hierarhiline, vaid see oleks nagu partnerlussuhe, et sa räägid nagu teise omasugusega. Vot seda me treenimegi. Kindlasti on üks asi on koolisüsteemis, et rohkem sotsiaalseid oskusi, erinevaid, avalik esinemine, tõesti väitlemine, aga mis on, ma arvan, oluline, et saada nad ka sellest kooli ja kodu keskkonnast välja. Me oleme praegu ka koolidega koostööd teinud ja mis minu arvates on häda, kui me räägime ka karjäärinõustamisest kooli kontekstis, siis klassis, kes on 8 aastat koos olnud, on väga välja kujunenud rollid. Kes on kloun, see on kloun, kes on tuupur, see on tuupur ja kes on nohiks ja tegeleb oma ellujäämisega, ta ei suudagi sealt nagu välja tulla sellest. Aga ideaalne organisatsioon, rollid on paigas. Jah, ainuke asi on selles, et need on võib-olla paika loksunud mingisuguses X vanuses ja inimesed muutuvad selle jooksul, et selline, mina hea meelega miksiks kõik neid kooliseltskondasid. Ma viikski Ida-Virumaa noored laiali mööda Lõuna-Eestit ja vastupidi, sest see aitab neil sellest oma tavapärasest rollist ja keskkonnast välja tulla. Et need ei ole need samad õpetajad, kellel on juba sildid küljes, et no sina niikuinii matemaatikat ei jaga. Et seda raputust on vaja neile. Ja see, mis me oleme seal laagrites näinud, et see energialaks, mis nad sealt saavad reeglina, on nii võimas, et nad on valmis mägesid liigutama. Tegelikult noored on ju väga paindlik materjal, et palju keerulisem on juba vanemad inimest panna mingeid trikke tegema, nagu öeldakse. Et noored on tegelikult sellised, et ta juba selle 3 päeva pärast ta ongi, ta on hoopis teisel tasandil, tal on just see energia. Sest mis on häda, kui sa midagi ei tee, siis on ju kogu aeg uni. Ja sa ei jaksagi midagi teha, et sul käid koeraga päevas jalutama, sul on päevasündmus. Sa oled tõesti rämpväsinud pärast seda. Aga kui sa korraks sellest tõmmatakse sind välja, ma ei tea, tehakse, mis meil on seal, paadisõidud ekstreemtingimustes, püssiga mööda metsa jooksmised, pallimängud, sa pead ise organiseerima, sa pead olema nagu löögivalmis ja kedagi ei lasta nagu maha jääda sellest. Et siis ma ütlen, et see nagu energiataseme muutmine toimub väga kiiresti. Sest et see just, kui sul on kogu aeg uni, sa ei jaksa siis ka seda meili saata ja öelda, et ma tulen ja kui sa isegi selle jaksad teha, siis sul on uni, et sinna kohale minna. Ma lähen õppima mingit ainet kõrgkooli, mis mind huvitab. See on iseenesest väga ilus, aga nad ei näe nagu seda poolt, et see on tegelikult sinu aja ja energia ja ajupingutuse, kõik see on investeering sinu tulevikku, et sul hakkaks hästi minema. See, et sul huvitav oli ülikoolis, see ei huvita tegelikult kedagi. Andekatel inimestel ei ole üldse mitte mingit vahet, mida nad õpivad. Selles mõttes, et nad saavadki kõigega hakkama. Et küsimus ongi selles usus, et see, mis ma teen, on see, mida ma teha tahan. Aga mis töömaailma puutub, siis ikkagi selliseid säravaid tähti on ju üksikuid. Et suurem osa seltskonda on ikkagi need, kes käivad tööl suures osas selleks, et teenida endale elatist ja ära elada. Mille järgi saab ära tunda seda, et sellest noorest ma saan kasvatada endale hea spetsialisti näiteks? Mina soovitaksin sellist asja, et värbamisel kasutada rohkem koolitust. Sest et see noor inimene on sageli, ta on nii toores, et sealt seda võib-olla potentsiaali niimoodi hoopilt ära tunda ongi keeruline. Aga need samad, kui sa inimesega teed näiteks ühe suhtlemistreeningu, sa näed kohe ju, et kas ta on võimeline omandama, on ta võimeline arenema, tahab ta üldse areneda. Sa näed seda suhtumist. Just, et sa ei võta seda nagu eksamit, sest et noored, kui nad lähevad tööintervjuule, siis mina alati soovitan neile, et ärge minge nagu eksamile. Et see ei ole see, kus teil on võimalik sooritada intervjuu hindele 5. See on esimene kohtumine, pime kohtumine. Te ei tea, kes seal on vastas, aga olge meeldivalt erutunud.
see töötab. näitab entusiasmi. No entusiasm, et mõtle, et sa lähed umbes lilledega, eks ole, et sa oled kuskil saanud inimesega nii-öelda kirjadel tuttavaks ja nüüd sul on esimene kohtumine, kus temast võib saada sinu parim sõber. Et ärge kartke seda ja et ka teie valite, eks ole, et kui ta on ikkagi sul Hölgenvantse ja suusamütsiga, ta ei sobi sulle, noh, siis sa ütledki, et aitäh ja et ma otsin edasi. Küpse inimese puhul sa vaatad ikkagi tema CV-d ja kogemustega noore puhul, tal tausta ja sa vaatad ainult tema seda isiksust. Vaatad, kas saab voolida või ei saa. Jah, eks ta nii ongi ja noh, kindlasti on ka see, et meie haridussüsteem praegu ikkagi ei suuda igale ettevõttele rätsepatööd teha. Et see rätsepatöö tuleb ise ära teha ja võtta sealt siis põllult nagu nii sobiv toorik kui vähegi võimalik. Ja vanemate inimeste puhul on tõesti, noh, on juba hoiakud ju paigas, on isiksus paigas, et sealt on pigem jah, sa ikkagi värbad seda kogemust ja oskusi. Noore puhul on see kõik vormitav, et oluline on lihtsalt, mis see potentsiaal on. Noh, tõepoolest, et see tööle minek ei pea olema selline raske, vaevaline, vaid et ta võiks ka fun olla. Et teha ka lahedaid tööintervjuusid, et kui ta isegi ei saa sulle tööle sinna, siis tööintervjuu oleks tema jaoks elamus, mitte nagu tempelmällu igaveseks, mis ta ütleb, et ma mitte kunagi enam ühelegi tööintervjuule ei lähe. No eks see on shoppamine mõlemalt poolelt, mulle tundub kohati, et noored tulistavad nii-öelda puusalt täiesti uskumatud palganumbreid ja tööandjad vastupidi krutivad oma nõudmised selliseks, et ei peaks kindlasti ilmselt sellelt planeedilt pärit olema, et kõigele sellele vastata. Mis on selle taga, on see, et loodetaksegi saada seda parimat, tekitada võimalikult tihe sõel ja selles mõttes nagu vähem vaeva näha. Aga need värbamispraktikad on ka väga erinevad. On tööandjad, kes ütlevad, et ei, meil on täpselt nii kuulutuses kirjas, nagu me saada tahame, et ei siia, ei sinnapoole. Teised teile ütlevad, no muidugi me natuke krutime üle, et äkki õnnestub. Nüüd on küsimus, kuidas on see pakkumise pool. Et kas su pakkumise pool nagu on siis ka krutitud selliseks, et meelitada seda pärli, keda sa otsid. Või on see pakkumise pool copy-paste eelmisest kuulutusest mitte midagi ütlev, täiesti sarnane igasuguste teiste tööpakkumistega. Et praegu hakkab see jälle tunda andma, et siin kohe, kui masu oli, siis oli selge, järjekord oli ukse taga, sa võid mis iganes töökuulutuse sinna üles panna, ikka inimesi tuli. Aga kui selgelt hakkab töötajaid ja häid töötajaid ikkagi väga väheks jääma, siis peab seda pakkumise poolt ka tuunima ja mõtlema, et miks minu juurde tahetakse tulla. Noorte puhul ma ise soovitaks tegelikult seda, et kui sa ei ole nagu äratuntavalt ettevõtja, ehk siis kui sa sõidad mööda teed, sa näed sõnnikuunnikut, kui sa näed, kuidas seda rahaks teha, siis sa oled ettevõtja. Et siis ei ole ilmselt vahet, mida sa teed, et sul lihtsalt on silma selle peale. Aga kui see on sul ettevõtlus pigem kui elustiil, et sa ei taha globaalseks kasvada, käivet kasvatada, ma ei tea, ülemaailmseks saada, siis pigem ma arvan, oleks mõistlik nagu omandada mingi hea kogemus ikkagi korralikus ettevõttes ja siis alustada oma asjaga, et natukene saada aimu, mis see töömaailm endast kujutab. Sest ma ütlen, et oleks see kool võib-olla natuke lähem töömaailmale, et ei oleks need üleminekud nii järsud. Aga praegu ikkagi need on nagu eraldi maailmad, eraldi rütmi, erinevatega põhimõtetega. Kuidas ma sellest asjast võimalikult väikese vaevaga võimalikult hea tulemuse saaksin, et sellist nagu väga mõtlemist ei ole. Aga tegelikult see on ettevõtluse ju põhimõte. Et võidab see, kes kulutab kõige vähem ressursse ja saab kõige parema tulemuse. Mul on tunne, et see on selline pigem 3 mehe mentaliteet ettevõtjatel, et võimalikult väikse pingutusega saada ja 5 mehed on need, kes tahavad korralikult teha. Et ettevõtluses tegelikult võib-olla see ei too sisse lihtsalt, et kui sa võtad, et sa teed ettevõtet raha pärast. Minu arust see tuleb nagu väga selgelt endale paika panna, kas ma teen seda raha pärast, ma tahan rikkaks saada, võimalikult ruttu, mul ei ole vahet, mida ma teen. Või on see, et ma tahan midagi arendada, midagi luua ja ma teen seda ettevõtluse vormis. Et need on nagu 2 ise asja. Riskijulgus ja see, et kui ma alati 5 ei saa, et siis ei ole läbikukkumine. Et võib ka 2, võib ka 3 saada, sest minu arust need hinnete süsteem, ega ta ju ta jah, hindab mingit sooritust, aga sageli ta ei pruugi nagu teadmist või teadmise kasutamise oskust hinnata üldse.
et võib-olla 3 mehed oma nappe teadmisi oskavad palju paremini kasutada kui 5 mehed. Ma olen toonud vahest seda näidet jalgrattaga sõitma õppimisest, et kui iga kukkumise eest saad 2 ja siis lõpuks sõitma hakkad saad 5, siis keskmine on ikka 2. Jah. Tegelikult ju sõidad rattaga. Jah. Et midagi sellist. Just.